National Highway 702 D Mariani pra Mokokchung connect kuria rasta bishi sal nabana nimite public khan bishi dikdari pai ase. IB ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te bishi politician khan election age te rasta banai dibo koina first priority dibo koina promise kurina ahi thaki de. Hoile bi election khotom hua piche te tu rasta banabole laga tu last option te rakhi de. Radio station te action song kuria nisna ase. Nagaland te bishi bar moikhan itu rasta laga opor te bishi koi thake, kintu rasta banabole laga ekta priority tu kumti dikhe. Itya moi khara kuri kena, jungle te moi khara kuri kena ki kuri ase koile tu, first of all, apni khan ke nakobo. Itya apni khan screen te sai lobi, ki nimite moi khara kuri kena ase, ki karne yate jungle te khara kuri kena gari, log gari khan a ja kura laga la bi apni khan ke dikhai di ase. Apni khan ke first itu visuals apni khan sai lobi, itu piche te apni khan gari khan a ja kura la visuals sa piche te apni khan itu koi lobi. Hoile bi ekta moi itya khara kuri kena thaka laga National Highway laga jaga laga naam tu koi dibo. Itya moi khara kuri kena thaka laga tu itu Mariani to Mokokchung connecting itu National Highway ase de. Hoile bi National Highway hoile bi itya apni khan dikhi ase rasta laga condition tu kinika hoi kena kiman sal itu neglect kuri kena ase. Apni khan itya visuals te moi iman nakoile bi apni khan visuals te itya dikhi ase. Mariani pra itu Longtu tak tu rasta bhal ase de, hoile bi Longtu pra par kura piche te tu rasta tu lengta he hoi jaise. Black topping laga kotha tu nai, alkatra laga gun tu kiman sal taka napai na ase, itu moikhan najane. Hoile bi poila pra itu CSOs khan hoile bi concern MLAs, concern ministers, tai khan laga constituency laga hoile bi itu banai dibole bishi sal koi kena aha laga bi moikhan dikhi pai ase. Kintu itya tak 2024 pungchi kena eneka he banai, eneka he rakhi dina ase. Kiman sal aro itu National Highway, kiman sal aro eneka rakhi dibole laga ase? Winter time itya dunga khai ase, summer time te aro kinika aha ja kuribo, itu tu yate public khan, busti manu khan he takan itu jane. Itu opor te moikhan bishi kotha nakobo. Kiman sal nabana hoise aro kile iman National Highway iman sal neglect kuri kena ase. Moikhan itya busti manu ke jai na, busti te bi moikhan kotha kuribo. Jungle te tu kun bi nai. Apni khan ke rasta dikhai dibo. Aro itya moikhan busti manu logote jai kena kiman sal eneka neglect kuri kena ase, kiman takan dukh pai kena eneka rasta, kacha rasta te ply kuri kena aha ja kuri ase. Itu apni khan moikhan itya busti manu khan logote jai na moikhan kotha kuribo. Ahibi. So finally Hornbill TV khan aji Changki busti te punchi jaise. Rasta te donga bishi khai kena discolor hua nimite moi alop dress tu change kuri loise de. Yate punchi na moikhan itu National Highway laga opor te bi moikhan yate village elders khan logote bi moikhan janibo kiman sal tai khan itu rasta bi nabanai kena aro kinika itu tai khan bi itu rasta nabana nimite kiman dukh pai ase, itu bi moikhan ekta itu laga history, National Highway laga opor moikhan bi janibole mon ase. Moikhan tate Mariani pra travel kuri kena moikhan bi rasta laga condition tu dikhi kena itya punchi ase. To itu rasta tu kiman sal nabanai na ase aro kiman kosis kurise apni khan bi itu rasta banabo nimite government ke kotha kura tu? Thank you, Hornbill TV. Aji apuna khan ki hudi ase? Ami etu council nam para bi nohoi, bosti laga nam para bi nohoi, lekin as a Changki citizen, ami dikha aro jana aro ami huna, etu laga kotha ekta duita apuna khan ke kobole mon ase. Etu National Highway toh Mariani to Mokokchung, etu rasta toh first bona toh hoile 60s te etu Border Road etu khan para bonai kena eni around 50, 60 years tai khan maintain kuri kena cholai kena ahise. Etia eni around 15 to 20 years hobo, etu Nagaland government National Highway para take up kuri kena etia choli ase. Ama khan eni sai kena aha toh Border Road para maintain kura time te daily labor wages lagai kena hodai kuri etu para ek din bi rasta toh dead end kura nai. Gari kiman cholile bi gari toh rasta toh bhal hi thakise. Lekin aji sai kena ahile etu government para sanction nadi na nohole di kena nabonai na etu kobo nware. Bishi sal hoise etu rasta toh gari birabole obostai nai. Ama khan sai kena aha toh ama khan Mokokchung phale jai. Etu New Camp para Mokokchung tak toh tin bar char bar black tape mara bi ama khan dikhise. Lekin New Camp pra niche etu Cherang dolong tak to maintenance to ekebare nai. Ketiaba pathor ek lot, dui lot philabo, etu rat hole olop bonabo, enekai kore. Lekin etia winter te hoile kuno rokom gari tu birai. Lekin summer te hoile etu pani season te mas laga pukhuri nisina, gari kot jabo, kot najabo, ekdam manu khan dukh pai. Ami khan sai kena aha to hodai sal Changki, Mangkolemba sub division laga Coal Trader Union, etu khan pra hodai sal etu highway tu maintain kuri kena yearly etu 200 to 300 pathor truck load di kena maintain kuri kena kuno rokom eneka birai thakise. Etia tu Changki coal mining bi bon hoi jaise. Etia maintain kuribole bi ekdam tan. Joa dui hapta nisina hoise, coal union pra sand gravel ene 30 40 load nisina bishi bia jaga te philai kena etia kuno rokom gari bira tu bi etu union pra bona ase. Lekin ami hunise etu 4 crore something sanction kurise eneka hunise. Tetia bi pra huna tu iti tak kotha prai huna ase, lekin kam pra kura tu ekbar bi dikha nai. Government pra bi parile mane public kiman gari birai sob safety karone olop solop maintain kuri dile bishi bhal hobo. Nohole public khan etu pura tinta district te joa gari khan etu rasta prai birai. Bishi gari tu adha rasta te bia hoi kena rukhi jai. Eneka manu aji tak bishi dukh pai ase. Etu pra kun concern department pra bonabole ase, para tak olop joldi bonai dile public karone hubida hobo naki, eneka ene apuna khan Hornbill TV logot bi koi ase, aru government logot bi ami ene request ekta, Changki ekta public ami view etu janai di ase. To uncle, aro ekta hudibole mon tu, iman sal eneka nabanai na maintain bi nakuri kena ahi ase koise. To apni khan hoile bi bosti manu, apni khan etu la range, CSOs khan hoile bi state government ke eku etu laga joldi banabole laga bi approach kuri kena ahise ne na, government laga response tu ki ase etia tak? Ami huna tu eneka ase, ama khan etu rasta laga 14 village etu combine kuri kena ekta committee ase, rasta laga committee. Tai khan office bearer bi ase. Tai khan bar bar meeting kuri kena government logot bi, department logot bi kotha tu kuri ase hobola. Lekin etia tak department pra eku action tu loa nai. Poila koa nisina iman lamba rasta te ek lot, dui lot pathor namuna para philai kena kiba korile, etu halile bi nahala nisina hoi jai. To asol tinta charta district laga rasta te etia nisina hoile ek dui mohina pasote etu sal mid summer ahile ekta gari bi birabo nwaribo. Etu para parile summer naha time te olop to maintain kuri dile public sob karone hubida hobo naki, eneka ekta eni request laga kotha koi ase. Etu moi huna hisab te tu two lane, National Highway two lane banabole ase koise. Etu two lane banabole National Highway ahibole laga ketia, I mean, ketia shuru hobole laga bi kotha koi ase? Etu National Highway two lane to ahibole to poila 2-3 sal para kotha kuri ase. Etia ama khan huna to dusra ekta rasta phale kunba party etu notun khulibole mon, kunba party para purana rasta to khulibole mon, eneka eni taka power te ase. Etu para ketia kot kot phale rasta to khulibo, etu ama khan to kobo nware. Thik ase, moi khan ke time di kena etu rasta la opor te bi koi dia karne thank you so much. Etia moi khan yate Changki Busti te ahi kena apni khan laga etu rasta opor te bi moikhan dikhai dise. To yate village elders khan bi taikhan kiman tak etu rasta maintain nakuri kena thaka laga kahani bi koi dise. Poila sal tu etu Border Road Organization pra take up kuri kena thaka time te at least maintenance tu hudai sal eneka kuri kena ahi ase. Hoile bi etu piche te state government pra take up kuri kena NHIDCL pra etu loi kena aha piche te aro bishi sal eneka maintenance nakuri kena etia winter te at least kono rokom phulabo pari ase. Hoile bi summer te aise koile specially two wheeler aro four wheeler etu gari chutu khan tu phulabo napara hoi la bi moikhan jani pai na ase. Nagaland te alag states te saise koile rasta bhal hoi kena taikhan tu ekta rasta bhal laga competition tu jai thake. Hoile bi Nagaland te tu rasta bia laga competition he jai ase. Bishi competitive ase de. Yate Mokokchung Changki la bosti ekla nohoi, alag alag district te etia bi rasta laga condition etia apni khan screen te dikhi ase. Etu pra bi bia hua laga etu nisna thaka bishi ase de. To priority tu road connectivity infrastructure te bishi dibo koi kena state government hoile bi election age te koi thake. Kintu election khotom hua piche te moikhan 5 years tu aro eneka loudspeaker te volume nathaka nisna moikhan aro moikhan laga stage tu eneka hoila ase. Concerned citizens yate tai bi tai laga opinion poila view share kuri dise aro etu opor hoile bi tu National Highway 720D Mariani pra Mokokchung connect kura laga etu main rasta tu jaldi banai dibole, banai dise koile bishi bhal hobo koina poila pra koi kena ahi ase. Etia 2024 te punchi jaise. Icha ase state government hoile bi concerned authorities, NHIDCL hoile bi taikhan etu rasta banabole expand kuribole laga etu koi thaka laga tu jaldi kuri kena concern yate citizens khan ke bi bhal rasta dile bishi bhal hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Joy for Hornbill TV, Mokokchung.